seame siis ennast mugavalt sisse ja me hakkasimegi akrobaatika numbreid tegema. Teregi, miks mu hääl kogu aeg läheb ära, kui me rääkime hakkame? Fun fact, ma filmisin selle video nagu mingi kuu aega tagasi juba valmis. Ja siis ma kustutasin ära selle. Nii et siin me oleme taaskord. Kas ma peaks niimoodi istunud? Noh, mingi riigikogus oleks. Ootake, see kaamera käib üldse. Nii. Tere kõigile, mina olen Helen ja tere tulemast mu kanalile, kui te siin varem ringi pole huvitanud. Also, kui te arvasite, et ma olen nagu nii tähtsas videos ilma mütsita, siis nagu... see müts on mu identiteeti, see ei tule peast ära kahjuks. Aga anyway, nagu te selle video pealkirjast juba ilmselt nägite, siis see video on selles, kuidas ma otsustasin Eestisse kolida. Ma siis natukene seletan siin alguses oma mõtteid ja siis pool videot peaks umbes olema vlogi formaadis. Also, ma arvan, ma teen mingi Q&A-ga, nii et followge Instas. Ma ei tea, kui mul pool rohkem ruumi on, kuhu ma selle topin, aga followge Instas ja ma panen sinna selle küsimuste boksi ja siis saategi siida ja ma vastan. Anyway, asume siis asja kallale. Ma arvan, et kaks kõige küsimust on, et miks ma otsustasin Eestisse kolida ja mida ja miks ma ülikooli õppima lähen. See juba vastas sellele esimesele. Ma kolin Eestisse, et ülikooli minna. Miks ma otsustasin siis Eestisse kolida? Põhjus on väga lihtne, sest mulle ei meeldi Soomes. Okei, tegelikult nagu ma olen alati teanud, et kui ma lähen kõrgkooli, siis Eestisse. Nii et mul on see Eestisse kolimise siht silme ees olnud juba väga, väga kaua. Kui te veel ei teanud, siis ma elasin Soomes enne. Ja te kindlasti mõtlete, et miks ma nagu Soomes ülikooli läinud. Ma teadsin, et nagu soome keeles ma kindlasti ei taha õppida. Ma ei ole naljakas soome keeles, nagu ma ei saaks sõpru nii hästi kui Eestis. Ja siis on ka võimalus inglise keeles õppida. Aga nagu ükski eriala väga ei kutsunud. Aga anyway, ma lõpetasin tegelikult gümnaasiumi juba 2 aastat tagasi. Ja siis mul oli 2 vaheaastat. Kas on vaheaasta eesti keeles? Ma loodan, et on. Esimene aasta ma töötasin lihtsalt non-stop, lihtsalt nagu let's get this bread non-stop. Okei, mul oli mingi tihti oli 1 vabapäev nädalas ja mingid sellised 10-tunnised vahetused. Ja siis ma üritasingi koguda võimalikult palju raha, et nagu Eestisse õppima tulla, mida esimesel aastal ei juhtunud. Ja ma arvan, et see ei juhtunud ka põhjusega, sest nagu see eriala võibolla ei oleks olnud nii minu teema. Mul on 2 huviala, mida ma tahtsin nagu ülikoolis õppida. Üks oli turundus, mida sai alles magistris õppida, nii et sellele kõige lähem oli mingi ärinduse teema. Ja sinna ma siis applyisin eelmisel aastal. Ja ma ei saanud sisse, sest mu matemaatik ilmselgelt ei olnud sellel tasemel, mis ta Eestis gümnaasiumi lõpetades peaks olema. Ja siis teine ongi see Eesti keele ja kultuurivärk. Kui ma sisse ei saanud sinna ärivärgindusse, siis ma lihtsalt töötsin edasi non-stop. Ma ei viitsi üldse tööle minna. Also te võibolla mõtled, miks ma nii palju tööl käin. Kogun raha, et Eestisse õppima minna. Ja ma tean, et nagu õppimine tasuta. Aga nagu kui ma läheksin ühikasse elama ja ma kohe tööd ei saaks Eestis ja võibolla ma poleks ka aega tööl käia, siis on hea, kui oleks nagu mingi allkapital. You know? Hello! Kuni novembri lõpuni. Kui mul lihtsalt viskas üle see kliendi teeninduse töö ja ma otsustasin töölt ära tulla, ma ülemus ei olnud väga õnnelik selle üle. Aga mõtlesingi, et nagu vaimne tervis on ikka väga palju tähtsam kui mingi töö ja raha ja... Ja also, nagu ma ei olnud väga õnnelik Soomes. Nagu ma olin õnnelik, aga ma tundsin alati, et nagu midagi on puudu. Ilmselt see, et mul on ikkagi Eesti südames. Ja ma tahtsin nagu rohkem suhelda inimestega, aga nagu ma ei tea miks, aga mul oli soome keelega mingi blokk ees, et nagu ma üldse ei tahtnud soome keeles suhelda inimestega. Ilmselt see ka mõjutas, et nagu ma tegin seda klienditeeninduse tööd lihtsalt nagu mingi 2-3 aastat järjest ja lihtsalt nagu kuulad iga päev, kuidas sinuga soome keeles mõlisetakse. Ja siis see eesti keel nagu tunduski võibolla mu jaoks sellise kindla, turvalise keele ja kohana. Plus nagu... Nagu ma ei ole naljakas ka soome keeles, ma juba mainisin seda, aga nagu see on väga tähtis. Nii et ma tundsingi, et nagu uus lehekülg või mitte midagi. Let's fast forward siis selle
kevadeni. Ma siis räägin lühidalt ära, et sellel aastal ma kandideerisin siis Tartu ja Tallinna ülikooli. Tallinnas kandideerisin Eesti filoloogia ja reklaami ja suhtekorralduse erialale. Ja Tartus ma kandideerisin Eesti ja Soome-Ugri keeleteaduse erialale. Ja ma paningi tegelikult rohkem rõhku nagu Tartu ülikooli, sest mu isa elab Tartus. Ja siis nagu oli tunduvalt kergem kolida, sest nagu ma ei pidanud hakkama kohe hakkama muretsema selle töövärgi pärast ja nagu, et kuidas ma toime tulen. Nagu mul obviously on kogutud suht nagu selline okei summa, millega ma peaksin hakkama saama mõnda aega. Aga ikka nagu just in case. Vaatame siis siia vahele mu ülikooli kandideerimise siiklused. Fun fact, nagu see B2-eksam vist, ma ei tea, see on suht lihtne oli, sest see on vist nagu välismaalastele mõeldud, I guess. Aga nagu ma sain 99% seal, mis oli väga suur üllatus, sest reaalselt ma nagu õppisin viimati eesti keelt mingi 6. klassis. Ma olisin, et seda teeb mööda minnes ära selle. Ja fun fact, nagu ma ei teanud seda enne, ma sain alles see aasta teada, et see B2-eksam kehtib 2 aastat. See oli prolli kirjas kuskil, aga ma ei lugenud. Et nagu see tulemus kehtib 2 aastat. Kui ma oleksin veel 1 aasta ootan, siis nagu see oleks enam kehtinud. Aga jah, fun fact, kui kellelgi peaks kunagi vaja minema seda. Ja siis teine asi, mis ma ka pidin tegema, oli selline eniknarik tunnistus. Ma ruttu lühidalt seletan, et see on siis selline tunnistus, I guess. Et sa saadad neile enda lõputunnistuse ja siis nad saadavad tagasi sulle sellise tunnistuse, mis võimaldab siis Eestis kõrgharidust omandada. Ja ma ei tea, kui see kehtib. Pole uurinud. No nii, me lähme nüüd sõbrannaga mu motivatsiooni kirja üle vaatama. Mõnes riigis on äksmini suurete telefonid üle kohalu. Täna on 29. juuni ja ma lähen praegu Tartu ülikooli oma gümnaasiumi lõputunnistust viima. Motivatsioonikirja ma saatsin peile ära, aga siis ma pean oma gümnaasiumi lõputunnistused ja mingi 100 erinevat asja veel viima, sest ma lõpetasin juba Soomes gümnaasiumi ja ühtegi eksami tulemustega hinnet ei ole kuskil seal süsteemides. Ja siis homme ma prooli lähen Tallinna ülikooli viima. Also fun fact, nagu kui ma eelmisel aastal kandideerisin sinna Tallinna tehnikaülikooli või TalTech või mis ta on, siis nagu ma lugesin nende lehelt või kuskil ma lugesin, et välismaa gümnaasiumi lõputunnistus peab olema tõlgitud eesti keelde, aga siis nagu for some reason ei olnud vaja seda tollel aastal. Ja siis ma ei lastu midagi tõlkida endal. Ja siis nagu mul läks täiesti meelest ära see tõlkimise teema üldse. Ja jõudsin siis mina Tartu ülikooli, läksin oma pabereid viima. Ja siis see tädi seal lauas oli nagu, et aga kus on teie tõlge? Ja ma olin nagu hea küsimus. Mul läks nagu reaalselt täiesti meelest ära, et seda tõlget üldse nagu võiks vaja minna. Aga õnneks neile piisas sellest eniknarik tunnistusest, millest ma rääkisin just enne see mingi. Nii et õnneks sain hakkama oma eluga. Ja olengi jõudnud siis omadega Tallinna tänavutele. See on ülgeldate seal. Praegu ma lähen siis Tallinna ülikooli oma dokumente viima. Väga fun. Ja Tallinna ülikool on selles võttes vahva, et sa pead actually Tallinnasse kohale tulema dokumente viia. Nagu Tartu ülikooli sai minu arust üle Eesti igal kui mujale ka viima dokumente. Aga Tallinnasse sa pead actually Tallinnasse kohale tulema, mujale ei saa viia. On kätte jõudnud esmaspäev ja ma liigun jälle Tallinnasse kohe. Käin seal ülikooli katsetel ära. What? Lampist 99,25 punkti. Peaks nagu väga sugavalt läpakad puhastama, aga okei. Nagu ma sain 100 punkti 100 oma motivatsioonikirjaga. Look at it. Kuidas see võimalik on? On kätte jõudnud 13. juuli. Ja täna siis me vaatame, kas ma sain kuskil kooli ka sisse lõpuks võrna. Password. Mis mõttes? Anyway, teeme kõik uuesti. Kõik prolli on siin täna. Siin ei ole seda õiget asja. Oh my god.
me siis ei vaata . Mul oli ID-kaart valetpidi siis . proovime uuesti . Oh my god . Nojah siis . Nonii , katsenumber , ma ei tea , mingi kolm või ? viis . nii , teen kõik asjad uuesti . Oh my god . miks ? miks ? One eternity later. Mulle tuli meil, et ma sain Tartu Ülikooli sisse. See tundu päris. Ja siis nüüd, kui ma tulin uuesti siia, sai see, et nagu kinnitada seda, et ma lähen sinna. No. Siis siin ongi nagu actual mingi probleemid täna. Nüüd ma pean kuskile teisse kohta kasutaja tegema, et nagu sinna sai see sisse saada. Juhu! Me lähme kohe Ketriniga kaltsukatesse shoppa ja siis peale seda me ilmselt lähme tähistame seda fakti, et me mõlemad saime Tartu Ülikooli sisse. Ainu, me oleme nii tublid. Ja siin on siis meie tulevik vaatab vastu meile. Ja edu õppimisel. Ui! Aga jah, me peame koos vlooge hakkama tegema. Ja ülikooli vlooga, kes nutab rohkem nädalas. Tavai! Elanvõi. Inimestele meeldib vaadata nagu sellist teisi inimesi safferimas. Nii et... Et siis selline vahva seiklus. Aga moving on. Põhimõtteliselt nagu peamine põhjus, miks ma nagu selle eriala valisin, on see, et mind actually nagu huvitab eesti keel, kultuur, grammatika, kõik see eesti keelega seonduv. Ja kuna see on eesti ja soome-ugri keele teadus, siis seal on ka soome ja ungari keelt. Või noh, sa pead valima ka seda, et soome või ungari keelt valida, aga võitka mõlemaid. Plus nagu ma tundsin, et kui ma tahangi Eesti mingi kultuuri või keele valdkonnas ennast arendada, siis nagu Soomes ei ole see aga võimalik. Või noh, on võimalik. Ma tegelesin Soomes Eesti kultuuri arendamise ja edendamisega nii palju kui ajaliselt võimalik oli. Aga see oli kõimselt see, et sa lihtsalt nagu teed neid projekte ja lööd kaasa, mis on ka tore. Aga ma lihtsalt nagu tundsin, et mul on vaja arendada ennast. Keelt arendada esiteks. Ja üldse nagu teadmisi ja ma tean, ma tundsin kõdagi, et uut algust on vaja, uusi inimesi ja Tartu on selline tore tudengilinn. Ma ei tea, üldse see keele teema on nagu nii huvitav mu jaoks. Nagu me saame neid Lõuna-Eesti keeli ka valida endale. Ma ei tea, see tundub ka nii huvitav. Ja üldse nagu see Eesti ja Soome keele erinevused ja sarnasused ja miks see nii on ajalugu, kõik see, mis on mõjutanud. Ma ei tea, see on nii huvitav mu jaoks. Nii et ma tunnen, et ma valisin väga õige eriala. Also, praegu, kui ma seda filmin, siis ma ei hakka väga palju spoilima, aga ma olen juba 2 nädalat vist ülikoolis käinud ja nagu see on nii tore kõik, see on nii nagu I'm so happy, you know. Aga jah, ma rohkem ei spoili teile oma vlooge. Tavaliselt, kui ma nagu inimestele olen öelnud, et ma lähen Eesti ja soome-ugri keeleteadust õppima, siis nad kõigepealt on nagu mingi what? Bitch, what? Nagu what? Okei, esimene on see, et nagu vai, sa eesti keelt ei oska va? Ja siis teine on see, et amiga õpetajaks läheb va? Nope. Also, nii tore, et nagu mu kursuse kaasas kõik releitisid sellega, neil on täpselt samad kogemused. Aga ei, keeleteadus õppimine ülikoolis ei ole see, et sa lähed õpetajaks. Muidugi võib minna, õpetajatest on väga suur puudus. Hetkel otsitakse tikku tulega taga neid ja väga palju mitte kvalifitseeritud inimesi töötab hariduses. Seda ma vist enda vloogides ülenud, aga esimesel koolipäeval või hakkutusel see kooli direktor. Kas ülikoolil on direktor või on mingi muu sõna? Anyway, tema ütles, et ta ei pea ühtega teist eriala nagu teisteks paremaks, aga ta väga hindab neid, kes siis läksid õpetajaks õppima. Sest nagu ma just seletasin õpetajatest, on Eestis on väga suur puudus. Ja siis also, seda ma ka ei maininud vist oma vlogis, aga see sama inimene, ta ütles veel ühe lause, mis pani kohe mõtlema, teate. Nagu, see oli nii ilus, aga nii kurb. Ja see lause oli, et kui mujal on parem, siis me oleme riigina läbi kukkunud. Jah, ma ei hakka rohkem seletama, aga
aga võib-olla mõnda inimest kõnetab see ja mõnda mitte. Ja yeah, that's fine. Aga vaatame siis siia vahele nüüd minu Eestisse kolimise seiklused. Ma tegin mingi suve alguses, juuni alguses esimese koronavaktsiini ja siis nagu Soomes tehakse järgmine alles 3 kuu pärast. Eestis oli vist 3 nädalat, I guess. Aga siis ma peangi, mu järgmine nagu aeg olekski siis just siis, kui kool algab. Nii ma peaksin mingi numbri otsima kohelistada, et nagu hurry the fuck up. Siis nagu ma peaksin minema lihtsalt ühel argipäeval Soome, et saada vaktsiin ja siis tuon tagasi. Mis võtab terve päeva aega. Noh, ei ikka nad veel lähe. Mul helistati täna hommikul ja ma sain oma vaktsiini aja varasemaks, 25 august. Nii et ma lähen selle pärast siis Soome. 25 august, minu rulli varem, siis see on nagu hommikul. Siis pühapäeval tulevad mu ema ja Maikel Eestisse. Nii et mu ema toob käruga kõik mu asjad, mis ma vaja läheb. Põhimõtteliselt kolimisteenused. No nii, minu tavaar saabus lõpuks. Kas sul on abi vaja? Oh wow. Siin ei ole nii palju asju. Ja siin on siis mu kurikuulus ratas. Okei, me saime enam vähem nagu suurema kolasid koristatud. Panin riided kappi ja värki. Tere! Kell on öö ja ma tõlgin oma CV-d soome keelest eesti keelde. Nagu see tunne, kui sa saad aru lausest. Aga siis ürita seda teisse keelde tõlkida. Mul oli reaalselt lause mu CV-s. Sest ma ei osanud poolt tõlkida. Ja see lause oli, et tööülesanded. Kauba tellimine, vastuvõtt ja hüllutamine. Okei, me selle saime lahendatud, aga nüüd mul on juba järgmine pähkel. One eternity later. Valmis sai. Ma väga kahtlane minna Soome, kui ei pea mingi kooli või tööle minema. Hommikul, või no päeval, ma tegin siis igast paperimajandust, et nagu üldse Eestisse kolida ja aadressi muuta. Sain suht ühele poole sellega ja jõudsin kohale. Mask ette ja minek. Ja siin ma nüüd olen. Also, teine väga, minu jaoks väga tähtis põhjus, miks ma tahtsin Eestisse kolida, on see, et ma olen nagu väga kaua juba tegelenud sotsiaalmeedia ja sisu loomisega vahelduva eduga, sest nagu, mis asi on motivatsioon, eks ole. Mis olengi mingi 2013. aastast alates tegelenud sellega, nagu videote monteerimine, mu Insta feedi planeerimine ja kõik see on nagu nii huvitav ja kuidagi nagu, mis see sõna on eesti keeles? Noh, I'm passionate about it. Aga siis ongi see, et nagu ma olin Soomes, ma tahtsin ikkagi nagu sisu loomisega tegeleda, aga ma tahtsin kinda nagu teha seda eesti keeles. Ja oligi see, et nagu kui mind kutsuti kuskil üritustele, siis ma ei saanud minna. Olsa nagu koostööde tegemine on nii fun. Kui mulle antakse mingi toode või nagu näidatakse mingi toode, siis mul kohe hakkavad nagu mõtted lihtsalt nagu lendama. Okei, teen sellise pildi seal kohas selle asjaga. Nii fun, ma ei tea, noh. Nii et ma tahangi nagu sellel sisu loomise teemal ka nagu edasi areneda Eestis, sest näiteks Promoti on selline keskkond, kus siis sisuloojad ja brändid saavad nii-öelda ühenduda ja koostöösid nagu teha, aga siis oligi see, et nagu ma ei saanud väga kasutada seda võimalust, sest ilmselt paljud brändid eeldavad, et kui ma elan Soomes, siis nagu mu jälgid on ka soomekeelsed või nagu, et nad ei ole huvitatud nendest Eesti brändidest, millest ma saan ka aru, sest nagu sa ikkagi üritad enda brändi Eesti turul reklaamida, mitte Soome turul. Ja otsa sellel Promotil oli nagu Soome versioon ka olemas, aga siis seal nagu pidigi soome keeles tegema neid postitusi, mis on väga vastukõlas minu sisuga, sest jah, nagu mu jälgid on eestlased põhiliselt ja nagu väga lamp oleks, kui ma hakkaks lambis soome keeles mingi postitusi tegema. Nii et jah, ma tundsin, et kui ma tahan ja ma väga tahan areneda sellel sisuloomise ja turunduse selle teemaga ja just nagu eesti keeles,
siis ikkagi on aeg Eestisse kolida ja tõsisemalt selle teemaga tegelema hakata. Nii et jaa, mulle tunduski, et mul jäi just kui nagu väga palju võimalusi kasutamata või saamata selle pärast, et ma elasin Soomes. See Eestisse kolimine tundus väga hirmutav, sest esiteks on see, et nagu kui sa elad Soomes ja mõtled, et tavaline tahaks Eestisse kolida, siis on väga palju inimesi, kes ütlevad sulle, et sa ei saa hakkama. Nii finansiliselt kui ka koolis, sest nagu koolisüsteem on obviously paremal tasemel Eestis. See haridussüsteem on tegelikult nagu väga heal tasemel õpilaste koha pealt. Õpilaste mentaalse heaoluga arvestatakse väga palju. Eestis on see õppesüsteem siis nii-öelda paremal tasemel. Ilmselt nagu Eesti koolis on raskem hakkama saada. Nii et see kõrvaliste isikute arvamus on ilmselt see, mis nagu throw off ib sind väga palju, aga nagu ma olin suht nagu mingi ärge rääkige midagi, las ma teen enda otsusid ja valikuid, see mu elu. Ja teine oli kindlasti see comfort zone'ist välja tulek, sest Soomes on kuidagi nagu kindlam võibolla. Nagu sa tead, et kui sa ei saa majanduslikult hakkama, siis nagu riik toetab sind, I guess. Ja väga paljud sõltuvad sellest riigi toetusest. Oligi see komfortsoonist välja tulek, et nüüd peab kõik ise hakkama tegema. Täiesti uues, mitte uues riigis, sest nagu ma olen ikkagi Eestis elanud 8 aastat tagasi. Aga ma olingi siis nagu laps, et nagu ma ei teanud midagi mingi pangasüsteemidest, telefonioperaatoritest, minu üldse see tervishoiusüsteem. Koolisüsteem on täiesti nagu never heard, eks ole. Nii et kõik on uus septembrikuus, aga nagu see ei tekitanud minus ärevust, see tekitas pigem elevust. Nii et oli vahva seiklus ja ma arvan, et olekski aeg siis siin kohal otsad kokku tõmmata ja ma updatein teid siis järgnevate videotega vlogi formaadis oma esimesest kooli nädalast ja kõigest muust. Nii et aitäh, et vaatsite seda videot, likeige ja subscribeige, kommenteerige ja kui tahate ennast mu tegemistega kursis hoida, siis kindlasti followge ka instas, ma ei tea endiselt kummal pool rohkem ruumi, on äkki siin pool. Näeme juba järgmises videos, bye!